ҳара иахьа иҳамоу ишымариам атәы шыжәдыруа здыруеит ибзиаӡаны. Избан акәзар, уи ҳа ҳҟны мацара аҟны, аҳәынҭқарра аҟны ицәгьаны иҟазҭгьы, ухы иқәукрын. Аха ҳакәша-мыкәшагьы аҭагылазаашьа мариаӡам, изыдҳәалоу аекономикатә, афинанстә зҵаарақәа, аха иара ҳа ҳазлацәажәаша ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа. Уажәы ааигәа абри азҵаарақәа рыӡбара шымариам шәаргьы ижәдыруеит, аха абри жәааигәа иҟалаз ахҭыс, абра жәаха ҽнак ҳаизны ҳаналацәажәоз, изгәаԥхаз ыҟоуп, изгәамԥхаз ыҟоуп. Иабаҟаз уажәраанӡа аҳәынҭқарра аиҳабыра? Аҳәынҭқарра аиҳабыра мацара ракәӡам ари азҵаарақәа ирыцныҟәаша. Ауха инаркны ҳаструктурақәа рызегьы идҵаны ирымаз анагӡара иаҿын. Уи рынагӡашьа ибзиоу ибзиаму ахәшьара аҭара, уи ҳауаажәлар ируалуп, сара ахада, аҳәынҭқарра иахьа ахада ҳәа аниҟоу, уи азҵаарақәа сарҭ сахәаԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьагь сымоуп. Аха адырҩаҽны иара абри аҭагылазаашьа иҟаз уаҩҵас аҳәынҭқарра азакәанқәа ишырҳәо ала ҳақәныҟәартә иҟаҳҵартә еиԥш, аӡәык, ҩыџьак рыла ҳалагеит иаанаҳкылаз. Егьырҭ макьана иаанкылоуп ҳәа аншәасҳәа шәызжьеит, аха иаанкылогьы рышьҭхьеит ҳәа ауаа ирыларҵо. Аӡәымзар аӡәгьы дышьҭӡам. Егьырҭгьы иаанкылахоит, аха сара еиҭах исҳәарц сҭахуп, уаҟа санықәгылозгьы исҳәеит, ҳара ҟазшьас иҳамоуп. Уи ибзиоу, ицәгьоу, ибзиаӡан, зегьы абра иҟоу ишеилышәкаауа сдыруеит, саргьы уи амҩа ақәлара ҳҭахым, исҭахым.